Masana abwino alero lachiwiri ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya. Poyamba nayi mitu yake. Anthu okhala madera ozungulira nkhalango komanso malo osungirako nyama zakutchire awalangiza kuti asiye mchitidwe olimbana ndi alenje oteteza nkhalango komanso kupha nyama zakutchire. Anthu okhudzidwa ndi ntchito zamagetsi agwirizana zogwiritsa ntchito lamulo latsopano pofuna kuthana ndi mchitidwe okuba ndi kuononga zipangizo za bungwe la Eskom. Ndipo gulu la anthu ochita masewero othamanga la Joggers on the Move lapereka zipangizo zamagetsi oyendera mphamvu ya dzuwa pa chipatala cha Matekenya m'boma la Dowa. Takulandirani mu nkhani zathu. Anthu okhala madera ozungulira nkhalango komanso malo osungirako nyama zakutchire awalangiza kuti asiye mchitidwe olimbana ndi alenje ndi kupha nyama zakutchire. Nduna ya zokopa alendo Vera Kantukule yanena izi pamwambo okumbukira ntchito za madambo nyama zakutchire ndi alenje m'boma la Lumphi. Hassan Phiri wabwera ndi zambiri mu ripoti ili. Zochitika zokumbukira kufunika kwa madambo ndi alenje zinayamba ndi ulendo umene alenje ndi anthu ena anaguba pa mtunda wa mamita oposa 500. Nduna ya zokopa alendo Vera Kantukule yati anaphatikiza zochitikazo kuti apereke mwayi kwa adindo ona za madambo, chilengedwe ndi alenje kuti adziwe ubwino ogwirira ntchito limodzi posamala chilengedwe. Mayi Kantukule adandaula ndi mchitidwe wachipongwe umene anthu ena amachitira alenje ndi kupha nyama zakutchire mophwanya malamulo. Iwo ati alenje akufunika kuwalimbikitsa chifukwa cha ntchito yabwino imene akugwira posamala ndi kuteteza nkhalango ndi nyama zakutchire. Koma ife chimatiwawa kwambiri ngati ine ngati munthu osakhafuna ndine nduna yona nkhani zimene zizi, koma ngati munthu zimandiwawa kunena kuti anthu amene adzipereka kuzipasa ntchito yawo kaziwotcha kunena kuti kuyika mitu yawo panjanji kuti akufuna kuteteza chilengedwe chathu, kuteteza malo athu amene ali otetezedwa, koma anthu amapita umakapanga hanti iwo ngati kuti ndi nyamazo kapena ngati iwo ndi mikangoyo. Zimandiwawa kwambiri chifukwa motati muone zida zimene anthu amene amagwiritsa ntchito mukhozolira nazonako kumajeti nazonanso kuliwonde amatenga zinthu zimene zimati zikangugwira mwendo madukira tupompo chifukwa amakhala zimene zazikonza kuti zikadule miyendo ya nyama ngati imene zilili njovu. Mkulu wa bungwe la African Parks Sam Kamoto wati ndokhudzidwa ndi kuchuluka kwa alenje amene akuvulala pa ntchito chifukwa cha mtopola ndi chipongwe cha anthu amene amapita ku nkhalango kukapha nyama zakutchire. Ndinganena kuti nkhani zimenezi mwina tumakhani mayisenzi mwina awiri kapena atatu mwina sokuluza miyoyo ya marenja ifeta mapaki mwathu taluzanso miyoyo ya marenja amene achitidwa chipongwe ndi anthu ochokera kumidzi. Ndiye tinene kuti pachaka tsopano tikumachita register mwina makesezi atatu anayi. Pamwambo ndunayi yapereka ulemu wapadera kwa alenje amene anataya miyoyo yawo ali mkati mogwira ntchito, ena amene anavulazidwa ndi anthu akupha zinyama zakutchire ndi ena amene ndi odzipereka pa ntchito yawo yosamalira nkhalango ndi nyama zakutchire. Hassan Phiri, MBC, Lumphi. Bungwe la Soils Food and Healthy Communities lati kulimbikitsa njira za malimidwe zosamala chilengedwe kungathandize kuti dziko la Malawi lidzikhala ndi chakudya chokwanira komanso chopatsa thanzi. Wachiwiri kwa mkulu wa bungwelo Alive Production ayankhula izi ku Ikwendeni m'boma la Mzimba pa msonkhano wokambirana ndondomeko ya ulimi womwe unabweretsa pamodzi nthumwi za mabungwe omwe amagwira ntchito za ulimi ndi chilengedwe. Chimwemwe Milulu wadza ndi zambiri. Bungwe la Soils Food and Health Communities SFHC mogwirizana ndi la Biodiversity Conservation Initiative BCI komanso akunduna za ulimi anachititsa mkumano ku Ikwendeni m'boma la Mzimba kumene anakambirana zimene apeza mu ndondomeko 19 za ulimi m'dziko muno. Wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la SFHC Alive Production wati kulimbikitsa njira zokhazikika komanso kuteteza za chilengedwe monga nthaka kungathandize kuti alimi m'dziko muno adzikhala ndi chakudya chokwanira komanso chakasinthasintha chaka chonse. Zimenezizo ndizothandiza kukonza kapena kuchiritsa doti limene loti ndilodwala chifukwa choti lilibe chonde. Ndengati titapanga zonse zimene zinalembedwa mmenemonso kabuku kameneko zithandizira ndithu kuti tikhale ndi chakudya chokwanira komanso anthu akhale ndi thanzi labwino.
mmodzi wa akuluakulu ku ofesi yona za ulimi kumpoto kwa boma la Mzimba Amwiza Munthali atsindika kufunika kuti maanja adzidya chakudya chopatsa thanzi. Tikamapanga za chilengedwe kapena mbewu zimene tikulima tilime tonena kuti nthaka ikutetezedwa komanso zokudya zija zisaluze value pa nkhani ya michere ya nthupi. Pothirirapo ndemanga mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la Biodiversity Conservation Initiative BCI Fredrick Sanga wati pafunikanso kulimbikitsa alimi kuti azidzala mbewu za makolo. Tili ndi anthu ophunzira oziwa za mbewu, oziwa kukwatisa mbewu, bwezi anthu amene akuwathandiza alimi athu kuti mbewu yawo ija izikhala yabwino. Tikatero tizatha kuchepesa kudalira mbewu zimene timagula pano pazadula kwambiri. Mabungwewa akulimbikitsa kuti alimi adzilima mbewu zosiyanasiyana, ulimi wa ziweto, komanso kuchepetsa kugwiritsa ntchito mankhwala ndi zina zomwe alimi amagula pofuna kuteteza za chilengedwe. Chimwemwe Milulu, MBC Mzimba. Mpingo wa Evangelical Lutheran mu Diocese ya North Central mdziko la Tanzania wati mpofunika kuti mabungwe ndi magulu osiyanasiyana a anthu apitilize kuthandiza anthu omwe anakumana ndi mavuto monga Anamondwe Fred mdziko muno. Mbusa Paulo Matiri wa mpingo wa Lutheran Cathedral ku Tanzania wanena izi ku Mzuzu pomwe mpingowu umapereka thandizo ku dziko la Malawi kudzera ku mpingo wa CCAP mu sinodi ya Livingstonia. Rodoviko Nyirenda wadzandiza mbiri. Kwaya yaikulu pa tchalichi la Arusha Town Lutheran mdziko la Tanzania ndi kwaya yaikulu ya pa tchalichi la St Andrew CCAP mu mzinda wa Mzuzu akhala pa ubale kuyambira mu chaka cha 2018. Ubalewu unayamba pomwe galimoto yomwe akwaya yaikulu ya St Andrew CCAP anakwera itaonongeka pafupi ndi tchalichi cha Arusha Town Lutheran mdziko la Tanzania pa ulendo wawo ochokera mdziko la Kenya, ndipo kwaya yaikulu pa tchalichi ya Arusha Town Lutheran inawasamala. Poyankhula pa nthawi ya mapemphero atapereka thandizoli, Busa Paulo Matiri wa mpingo wa Evangelical Lutheran Church pa tchalichi cha Arusha Town Lutheran ku Tanzania anati akudziwa mavuto omwe anthu omwe anakhudzidwa ndi ng'amba, kusefukira kwa madzi ndi ena amakumana nawo, ndipo n'chifukwa chake mpingo wawo wapereka thandizoli. Iwo anatinso pakufunika chikondi komanso umunthu ngati anthu aku Afrika kuthandizana wina akakhala ndi mavuto. Poyankhula m'malo mwa mpingo wa CCAP mu sinodi ya Livingstonia, Mbusa Chipasi Chirwa wayamikira mpingo wa Evangelical Lutheran wa mdziko la Tanzania kamba kathandizoli. Zimene zikulimbikitsa kuti ifeyo ndi anzathu aku Arusha ndife amodzi mwa Yesu. Iwawo atamva kuti anthu ena amene avutika ku Malawi anaziwa kuti ndi abale athu mwa Khristu Yesuyo. Ndiye chifukwa chake atenga chithandizo choti akupereka kuti chikafike kwa anthu amene anakhuzidwa ndi Cyclone Fred. Ndipo talimbikitsa kuti chithandizocho ife ndi group imene amati Dodima ndi organization imene ife ndi integrity timayidalira imagwira zinthu mwabwino, ndipo tasimikizira kuti katunduyo akafika through Dodima. Phungu wa kunyumba ya malamulo oyimira mzinda wa Mzuzu Abenex Mamulima omwe analandira katundu m'malo mwa boma wati thandizoli ndi chitsimikizo cha ubale wabwino omwe ulipo pakati pa dziko la Malawi ndi Tanzania. Ya ku Arusha imene yapanga zinthu zazikulu, chikondi cheni ndi chimene aonesa anthu awawa. A President Dr. Lazarus Chakwera nanunso mamuziwa ndi president amene amakonda kukhala bwino ndi maiko oyandikana. Imene iyi ndikuziwa kuti akaimva athokozaso kwambiri, azathokoza pa mbali chifukwa ifeyo mavuto aja sindiye kuti athayi. Mwazina guruli linapereka zovala. Alendowa anali mdziko muno kwa sabata imodzi ndipo anabwerera mdziko la Tanzania la mulungu lapitali. Rodoviko Nyirenda, MBC Mzuzu. Anthu okhudzidwa ndi ntchito za magetsi agwirizana kuti agwiritse ntchito lamulo lomwe lakhazikitsidwa kumene pofuna kuthana ndi mchitidwe okuba ndi kuononga zipangizo za bungwe la Eskom mdziko muno.
akuluakuluwa agwirizana izi pa msonkhano okambirana za lamulo latsopanoli mu mzinda wa Blantyre. Blessings Cherewuka ali ndi zambiri mu ripoti ili. Msonkhanowu unayitanitsa pamodzi akuluakulu a bungwe la Eskom, oweruza milandu komanso anthu ogulitsa zitsulo ndi cholinga chogwirana manja kuti lamuloli liyambe kugwira ntchito moyenera. Mkulu wa bungwe la Eskom Akankwamba Kumwenda alimbikitsa mabwalo a milandu kuti ayambe kupereka zigamulo mogwirizana ndi lamulo latsopanoli. Amene opezeka akuba magesi ndi 100 million ndi osati kapena iya zonse zotha imodzi 25 years kundende. Amene opezeka ndi kuti ndi katundu wa Eskom ndi 30 years kuma 150 million. Komanso anthu amene anakuyankhira ku Eskom kapena ali mu Eskom apezeka kuti akutenga nawo mbali kuphwanya katundu wa Eskom. Chilango chawo ndichikulu kwambiri, so ndi 150 million kapena 35 years kundende. Zonsezo kuti azisankha kuti ndipereke ndalama kapena ndipite kundende iya zonsezo nthawi imodzi. Naye mkulu wa polisi mchigawo chakumwera chakuvuma Anowe Okaira anati zigamulo zina zomwe makhoti amapereka zimafowola apolisi omwe amagwira anthu omwe akuononga zipangizozi. Lamulo limene ndinene pano mosabisa kuti ndi lamulo labwino kwambiri ndi nthawi imene tilimo. Zilango zake ndi zabwino kwambiri. Koma dandaulo langa ngati muna ndi ndapereka chitsanzo cha Michiru Forest nkhani ya Forest Act kuti mitengo ikutha. Apolisi kugwira anthu ochuluka kwambiri koma akapita ku court 20,000, 30,000. Now zilango ngati zimene zazing'ono zimapangitsa kuti anthu ajasamve kuwawa. Pamene cholinga cha chilango choti munthu amve kuwawa komanso ena amene amafuna apange zichidwe ngati pamene watengereko kumsiro. Ndiye lamulo ili ndi zilango zabwino kwambiri. Tsopano kwatsalira kwa azathu aku court ife ma prosecutors athu akapereka nkhani ya umboni wokwanira munthu yakapezeka olakwa anzathu aku court atithandize kupereka zilango zokhwima kuti anthu amenewa ntchito imene woononga zipangizo za Eskom uchepe komanso mwina utheretu. Koma mkulu wa majaji Rezini Mzikamanda atsimikiza kuti lamuloli lithandiza kuchepetsa mchitidwewu. Lamulo limene lofunikira kwambiri labweranso pa nthawi yake chifukwa monga mudziwa mdziko muno mwakhala mukudandaulidwa kuti zida za Eskom zikubedwa, zikuonongedwa, magetsi akubedwa, ndiye masentesi ake anali ochepa, koma lamulo latsopanoli likukweza masentesi amenewo. Zilango zikhala zokhwimirapo kusiyana ndi kale lija. Malamulo akale zilango zake zinali zochepera kwambiri, kotero kuti zimachitanso limiti ma magistrate kuti apereke zilango zoyenera. Koma panopa lamulo labweretsa zilango zokhwima, ndiye kuti ma magistrate ali ndi udindo ogwiritsa ntchito lamulo limene. President Dr. Lazarus Chakwera anasayinira lamuloli kutsatira nyumba ya malamulo italivomereza. Blessings Cherewuka, MBC Blantyre. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya. Tentonenso mitu yake. Anthu okhala madera ozungulira nkhalango komanso malo osungirako nyama zakutchire awalangiza kuti asiye mchitidwe olimbana ndi alenje oteteza nkhalango komanso kupha nyama zakutchire. Anthu okhudzidwa ndi ntchito za magetsi agwirizana zogwiritsa ntchito lamulo latsopano pofuna kuthana ndi mchitidwe okuba ndi kuononga zipangizo za bungwe la Eskom. Ndipo gulu la anthu ochita masewero othamanga la Joggers on the Move lapereka zipangizo za magetsi oyendera mphamvu ya dzuwa pa chipatala cha Matekenya m'boma la Dowa. Boma la Malawi kudzera ku nduna woona za mphamvu ndi thandizo lochokera ku World Bank lidakhazikitsa ntchito yoonetsetsa kuti anthu mdziko muno akhale ndi magetsi okwanira. Mbali imodzi ya ntchitoyi ndi polojekiti ya ngwengwengwe yomwe ikuonetsetsa kuti madera amene kulibe nthambo za Eskom anthu kumeneko akhalebe ndi magetsi odalirika kudzera mukugwiritsa ntchito zipangizo za magetsi a sola. Ndakhoza chokera kwetu kuti ufumu wanu ife olengera munomu. Mumvetsetse kunena kuti no zinthuzi tikuzigulitsa pakashi komanso kwambiri pa ngongole.
Wonerani programu yapadera ya ngwengwengwe open day yomwe ikukhudza zionetsero zofotokoza ntchito ndi ubwino wa magetsi a sola. Nthambi ya MBC yokonza mapologalamu a chitukuko ya Development Broadcasting Unit DBU yakhala ikuchititsa ma open day wa maboma osiyanasiyana mdziko muno mogwirizana ndi unduna wa zamphamvu, makampani a sola ndi onse okhudzidwa ndi za magetsi a sola. Yayi nathokoza kwambiri nagula sola iyi. Mavuto amene ndimakumana ku nyumbaku watheratu chifukwa cha chipangizo chimenechi. Ndipo kukhala ndi sola mu nyumba munthu umasangalala. Ngwengwengwe open day. Magolo gulani yanu ya ngwengwengwe. Lolemba 5:30 ndi lachiwiri 5:05 madzulo. Tigule zinthu zokhazo zimene taona uku zimene sizingatipezetse mavuto. MBC, inspiring the nation. takulandiranso mnkhani zathu. Chipani cha Malawi Congress chalimbikitsa achinyamata komanso anthu ena kuti akalembetse mkaundula wa chisankho kuti azathe kuvota nawo pa chisankho cha chaka chamawa. Bungwe la Malawi Electoral Commission likuyembekezeka kuyamba ntchitoyi mwezi wa mawa. Aphungu komanso akuluakulu ena a chipanichi anachititsa msonkhano pa bwalo la zamasewero la Kambanizithe ku Msinja m'boma la Lilongwe komwe analimbikitsa anthu kukalembetsa mwaunyinji mkaundulayo. Zambiri mulipoti ili. Khwimbi la anthu linasonkhana pa bwalo la zamasewero la Kambanizithe kumwera kwa dera la Msinja ku Lilongwe pa msonkhano omwe chipani cha MCP chinakonza pofuna kulimbikitsa anthu kuti akalembetse mu kaundula wa zisankho za chaka chamawa. Poyankhula pa msonkhanowu, nduna ya zachuma Simplex Chichola Banda omwenso ndi phungu wa nyumba ya malamulo kumwera kwa boma la Kasungu ati Amalawi akalembetse mwaunyinji kuyambira mwezi wa mawa. Bungwe la MEC likayamba ntchitoyi pofuna kuti zitukuko zomwe boma likuchita zipitirire mdziko muno. Uthenga woyamba ndikuti boma ndi lomwe lisili kusintha, presidentiso ndiye mweyu sili kusintha. Komanso ndinabweretsa uthenga onena kuti tikudziwa kuti mavuto ambiri amene anthu akukumana nawo maka kumbali ya kusowa kwa zakudya chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Komano as far as president Chakwera ndi president wa dziko lino palibe amene afe ndi njala chifukwa boma komanso kudutsira ku nduna wathu tikulandira mathandizo ambiri ngati ndalama zimene tikugula zakudya zoti tiwapatse anthu. Koma chachikulu kwambiri ndinabwera kunoko ineyo ngati munthu wa ndale kukachita mobilize support ya Dr. Lazarus Chakwera ndi kuatsimikizira anthu ena amene amatha kulota zofuna kudzakhalanso mboma kuti nthawi imeneyo kulibe mmene maonera anthu kunoko chigulu cha anthu. Ndeti President Dr. Lazarus Chakwera akuwinanso chaka chamawa mpaka 2030. Mawu ake phungu wa derali Francis Berekanyama wati apitiriza kupereka zitukuko zosiyanasiyana ku derali ndipo wapempha achinyamata kuti adzitenga nawo gawo pa ntchito za chitukuko komanso ndale pofuna kukhala nawo gawo lokwaniritsa masomphenya 2063 omwe atsamira kwambiri pa achinyamatawa. Njira imodzi imene wanyamata amene otenga mbali mu ndale sikukhala pa udindo wokha komanso apite wakavote. N'chifukwa chake tapempha anyamata kuno kuti akalembetse mwaunyinji, akalembetsa kubwera secondary school, akalembetsa misewu, akalembetsa makliniki, akalembetsa fereleza, akalembetsa mavuto awo ati akalembetsa ngongole kunife. Ndi njira yokha imene akalembetsa ndi kuvotera Congress mboma, votera Chakwera, votera Berekanyama, zonse zimene akufuna zateka. Kulembetsa njira imodzi imene anyamata atotenga mbali mu ndale koma akatenga mbali mu ndalemo chimene utanthauza nchena kuti zofuna zawo zizakwaniritsidwa. Tauza za chitukuko zimene tapanga ndi zitukuko zimene tipange ndi zitukuko zimene kutsogolo tikufuna kupanga. So timafotokozera kuti tuchoka kuti tupita kutiko. Pa msonkhanowu panafikanso akuluakulu a chipani cha MCP monga wa pampando wa chipani chimchigawo chapakati a Patrick Zebulon Chilondola komanso mmodzi mwa akuluakulu otsogolera aphungu a chipanichi ku nyumba ya malamulo Aulemu Chilapondwa mwa ena. Foster Maulidi, MBC, Lilongwe. Chiwerengero cha ana oyendayenda mu mzinda wa Limbe chatsika
mneneri wa polisi ya limbe Aubrey Singanyama wafotokoza kuti kubwera kwa makamera owunika mu mzindawu ma CCTV ndi kukhazikitsanso apolisi oyendayenda mu mzindawu kwathandizira kuchepetsa chiwerengero cha ana amene amangoyendayenda mu mzindawu. Limbe polisi tagwiritsa ntchito njira zambiri ndithu, zina mwa izo ndi kuwonjezera chitetezo malingana ndi mapatrols amene timachita onse oyenda pansi ngakhale pa galimoto, komanso tili ndi magalimoto ena amene makhala matimu amene timata rapid response amene amathamangira kumalo kachitika zinthu mwachangu kuphatikizapo tinawonjezeranso ma CCTV cameras amene tinayika mlimbi. Ndiye kuyika kwa ma CCTV cameras amene wa mtawuni yathu ya Limbi kwatithandizira ndithu kuti tisise milandu imene imakhuzana kwambiri ndi tawuni makamaka ya Limbi, imene somwa iwo imakhuza makamaka ana oyendayendanso mulimbi. Ndi milandu imene tasisa ndi kupitirira mapesenti okwana 17, komanso ngozi zimene zakhala zikuchitika mulimbi tasisa ndi kwa almost 26%. So zonsezi tikhoza kunena kuti chifukwa cha njira zimene tinakhazikitsa ngati polisi ya Limbi kuthandizira ndithu kuti tichepetse chiwerengero cha ana oyendayenda amene amapezeka mtawuni yathu ya Limbi. Ena amakhala ma victim ku milandu, ena amakhalanso opalamula mlandu. Ndi chifukwa chokuyika ma CCTV amene wazathandizira kuti amene amapalamula mlandu aja asiye kupalamula milandu chifukwa kudziwa zokuti tikuwaona. Imodzi mwa mabungwe obwereketsa ndalama mdziko muno la Financial for International Community Assistance FINCA lati lipitirira ndi cholinga chake chotukula umoyo wa anthu kudzera mu ngongole zomwe limapereka. Izi azinena pa chikondwerero chosangalalira kuti bungwe la FINCA lakwanitsa zaka makumi atatu 30 kuchokera pomwe linayamba kupereka ngongole kwa anthu mdziko muno. Charles Pensulo walemba ripoti. Bungwe la Financial for International Community Assistance FINCA linayamba ntchito yake kuno ku Malawi mchaka cha 1994. Kuchokera pa nthawiyo bungweli lakhala likupereka ngongole kwa magulu anthu ochita malonda, makamaka amayi, alimi ngakhalenso anthu paokha. Ndipo mmawu ake pa chikondwererocho mkulu wa bungwe la FINCA kuno ku Malawi a Charles Bero wati chiyambire kupereka ngongolezi anthu ambiri mdziko muno atukuka. Ulendo wa FINCA wakhala wabwino. 30 years ndi pakale, komano we have seen taona zinthu zochuluka. FINCA yathandiza anthu ambiri. Tili ndi maumboni ochuluka omwe mutati mufunse ma customers athu akuuzani zimene FINCA ngongole za FINCA zachitira. Mmodzi mwa anthu omwe anatengako ngongole ku bungweli Mayi Phyllis Kalichero aku Chirobwe ku Blantyre anati akwanitsa kuphunzitsa anawo kudzera ku ngongole ya FINCA. Yamba ndisanatenge ngongole imene mu FINCA panalibe tizovuta tambiri timene timakhala kuti kundivuta monga ngati ana ku skulu ka business simayenda bwino, koma nditayamba kutenga ngongole ku FINCA naona kuti china chilichonse chikuyenda bwino pa moyo wanga. Pakadali pano yemwe amaona zachuma ku bungwe la FINCA a Jeff Flowers anati ndi okondwa kamba kuti cholinga cha bungweli kutukula anthu mdziko muno chikukwaniritsidwa. Ndife okondwa chifukwa timakhulupirira kuti Amalawi ali ndi kuthekera kotukuka ngati atathandizidwa. Tipitirira kuwathandiza mu njira zosiyanasiyana, chofunika ndikuwapasa poyambira. Bungwe la FINCA lati kuchokera pomwe linayamba kugwira ntchito zake kuno ku Malawi lapereka ngongole za ndalama zokwana 228 billion kwacha. Charles Pensulo, MPC News, Blantyre. Zokonzekera zonse za mwambo wa zamsangulutso wa chaka chino wa Urban Music People UMP omwe uzachitikire ku Cape Maclear ku Mangochi zili mchimake kuyambira pa 25 mpaka pa 28 Oktoba. Poyankhula ndi MBC, mneneri wa kampani ya Chitoliro Productions Maria Tomu wati oyimba 60 mwa oyimba 70 omwe akuyembekezeka kudzayimba kumwambowu atsimikiza zakupezeka kwawo. Kumwambowu kuzakhala oyimba a mdziko muno ndi ena akunja aluso lovina, ndakatulo, luso la zosemasema ndi zina. UMP Festival imene ili
urban music people ikhale kuchitika ku Cape Maglie Mangochi kumeneku kuyambira pa 25 mpaka pa 28 mwezi wa Oktoba umenewu. Kukakhala ndithu anthu amaluso osiyanasiyana amayiko osiyanasiyana adabweretsa anthu amenewa pamodzi kuti akathe kuphunzira komanso kuona mene anthu ena amapangira zinthu zosiyanasiyana kayimbidwe kupanga nkhani ya chikhalidwe komanso fashion. Tikuyembekezera kukhala ndi oyimba okwana 70 mwatheka la anthu 70 amenewa ndi akunja. Amalawi omwe ali oyimba komanso azaluso omwe tikhale nawo pakakhala Kuma Lewis yemwe amapanga ndakatulo, oyimba kukakhala Onesimus Physics komanso Ethel Kamwendo Banda kungotchulako kwa omwe angapezeke kumeneko. Mwanakazi Musamo Uzunzi Malemba Sali Choncho. Gulu lochita masewero othamanga la Joggers on the Move aliyamikira kamba ka ntchito yolimbikitsa umoyo wabwino kudzera ku masewero othamangawo. Gululi lapereka zipangizo za magetsi oyendera dzuwa pa chipatala cha Matekenya m'boma la Dowa litapeza ndalama zopitilira 10 miliyoni kwacha pa masewero othamanga omwe anali mu mzinda wa Lilongwe. Foster Maulidi ali ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pa mapeto a masewero othamangawa, mneneri wa gululi a Joab Frank Chakaza anali wokondwa ndi unyenje wa anthu omwe anatenga nawo gawo komanso kuthandiza kupeza ndalama za ntchito yoyika magetsi amphamvu ya dzuwa pa chipatala cha Matekenya ku Dowa. Achakaza athokozanso makampani ndi anthu omwe athandiza kukwaniritsa cholinga cha ntchitoyi. Ntchito imene tinayamba yatha bwino, tadabwitsika ndi chithandizo imene talandira kuchokera kwa makampani komanso mabungwe osiyanasiyana. Ife ngati Joggers on the Move tinakoza zochitika zimenezi ndi cholinga choti tipeze ndalama zoti tigwiritse ntchito kugulira zida za magetsi adzuwa kuti kapereke ku Matekenya Health Center. Tikuyankhula pano zonse zatheka, magetsi amenewa atheka komanso zochitikachitikazi ndimene mwaoneramo kuti zayenda bwino kwambiri. Namwino wamkulu pa chipatala cha Matekenya Ataulo Moyo wayamikira gulu la Joggers on the Move kamba ka ntchitoyi, pomwe wati kubwera kwa magetsi pa chipatalachi ndi mdalitso waukulu pokweza ntchito za umoyo maka kwa ana ndi amayi oyembekezera. Inetu ndinokondwa kwambiri malo mwa anthu osakudowa maka anthu akwa Matekenya. Matekenya ndi chipatala chaching'ono chimene chili kutali kumapiri, ndipo olo kuyenda kuti ukafike ndi mavuto okhaokha. Tsono mmene abwera magetsi chonchi ndauti zitithandizira kwambiri kuti mapulani amene tinali nawo ndauti chithandizo ngati kubereketsa azimayi titha kuyambapo. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe a Esther Sagawa omwe anatenga nawo gawo pa masewero othamangawa ati zomwe gulu lili kuchita ndi zotamandika, ndipo apempha magulu osiyanasiyana kutengerapo chitsanzo. Ndofunikira kwambiri chifukwa choti tamva pano nina zoti ndalama zonse zimene zitapezeke pano zikupita ku Matekenya Health Center, and Matekenya Health Center kwafuna akaike magetsi, and akunena kuti samakwanisa Matekenya Health Center samakwanisa kukwanisa kuthandizira azimayi oyembekezera madzulo chifukwa chakuti kanalibe magetsi. Nawo ndi magetsi amenewo amene atakaike kumeneko ndi zinthu zothandiza kwambiri, and tikupemphanso kuti ma institutions ena ndi ena zipanganso organize zinthu zimene zizofananira napo ndi zimene zitithandizire health sector yathu. Komanso mosa iwalira kuti ngati meya wa mzinda wa Lilongwe ndikuwapemphabe anthu kunena kuti tizitika khani ma activities ngati amene wati zipanganso tizikumbukira kunena zoti tikufuna mzinda wa green. Pa mpikisanowu Kefas Casten ndi yemwe anakhala katswiri kwa abambo, pomwe Tiz Lawson ndiye katswiri wa amayi. Foster Maulidi, MBC Lilongwe. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Anthu okhala madera ozungulira nkhalango komanso malo osungirako nyama zakutchire awalangiza kuti asiye mchitidwe olimbana ndi alenje oteteza nkhalango komanso kupha nyama zakutchire. Anthu okhudzidwa ndi ntchito za magetsi agwirizana zogwiritsa ntchito lamulo latsopano pofuna kuthana ndi mchitidwe okuba ndi kuononga zipangizo za bungwe la Eskom. Ndipo gulu la anthu ochita masewero othamanga la Joggers on the Move lapereka zipangizo za magetsi oyendera mphamvu ya dzuwa pa chipatala cha Matekenya m'boma la Dowa.
pezani zambiri pa mpc.mw, mpc digital, tsamba la Facebook, Instagram ndi X. Mnali ndine Aida Chiwaya, tsalani bwino.